الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الفصل السادس في حب الجاه. Pasal yang ke-6 pada menyatakan penyakit yang di dalam hati yang menyebabkan kita dimurkai oleh Allah, dimurkai oleh Rasulullah, bahkan kada diketujui oleh orang-orang saleh, yaitu penyakit di dalam hati. Ada di hati kita kasih akan kemegahan, ketujuh pangkat, kedudukan dan kehebatan. Adapun hubbul jah, yakni kasih akan kemegahan, maka yaitu cintanya kita, katujunya kita, lawan itu kemegahan, lawan itu kedudukan, kehebatan, dicela oleh syarak. Seperti firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Artinya negeri akhirat itu yakni surga, aku jadikan akan dia bagi orang yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian dan kemegahan di dalam bumi, dan tiada berkehendak ia membinasakan orang di dalam bumi. Dan surga itu bagi orang yang takut akan Allah. Dan lagi sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbul mal wal jah yumbitanin nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'ul baqla. Kasih akan duit dan harta dan kemegahan itu menumbuhkan keduanya akan sifat munafik di dalam hati, seperti menumbuhkan air akan sayur-sayuran yakni cepat dan subur. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam anna al-jaha huwa intisharus sayd wa huwa madmumun illa liman syahharahu Allah ta'ala binashri dinihi wa dunyah. Ketahui olehmu bahwasanya al-jah, kedudukan, kemegahan yang dicela itu, yaitu masyhur, sebutan pada orang banyak. Nah ini, jadi artinya jah itu terkenal, diketahui orang, dan kitanya suka, katuju dengan diketahui itu tadi, dengan dikenal itu tadi. Nah, dikenalnya, diketahuinya kada masalah, cuma ketujunya hati kita lawan dikenal itu tadi, lawan dimasyhurkan itu tadi, maka cintanya kita, ketujunya kita itu dicela oleh agama. Bahasanya katuju dikatahuani orang, jaka bisi kelebihan nangapakah tuh pokoknya hendak benar orang tuh tahu. Jaka bisi ilmu supaya orang tahu bahwa seorang bisi ilmu hebat, lalu orang kena ketujuh, memuji, menghormat.
ketujuhnya kayak itu. Jaka orang ini sugih, ketujuh benar, kesugihannya ini dicampayakannya ke orang, lalu karena orang menyanjung, memuji, lalu menghormati, atau kelebihan-kelebihan lain yang ada di dalam dirinya, yang kemudian inya ketujuh orang itu hormat, membesarkan, mengagungkan karena inya punya kelebihan. Itu dulu pahaman jah yang dimaksud di sini. Yang disebut tadi hubbul jah. Jadi orang-orang bahari menyembunyikan akan kelebihan, menutup-nutupi kelebihan. Apabila orang-orang soleh bahari sukanya menyembunyikan dan menutup-nutupi kelebihannya, ada kita nang kada soleh ini ketujuhnya tuh menampai-nampayakan bepelampangan sudah belain, bahkan betakun kada orang bepender kada seorang menyurong bepender. Nah ini maka dari karena itu coba lihat orang-orang saleh bahari, dia punya kelebihan menangis takut kepada Allah, istrinya dihiga kada tahu, matanya menangis takutan lawan Tuhan. Guru Seman datang dari Mekah, kada tahu orang kealiman sidin apa membaca doa atau puntal-puntal. Allah yarham Tuan Guru syukur atau mu'allim syukur yang dikenal, baca talqin, baca doa, mau dikada kayak hafal tuh. Jadi sukanya kelebihan ini kada diperlihatkan. Takutnya kalau kelihatan orang, karena orang menyanjung, karena orang menghormati. Maka menangkis serangan pujian lawan menghormati ini, munku kurang tangkis bisa kena dahi. Bisa kena dahi. Pujian ini seperti serangan, orang menghormati seperti serangan. Kita kurang tangkis bisa kena dahi kita. Pas kurang memuji, pas kurang menghormati kita, situlah bagus banget. Hanya aja ketahui. Nah, ini kena dahi nih. Kena dahi nih. Lalu dihormati orang. Datang ke satu tempat dihormati orang. Cium tangan enggak. Bolak-balik fotokopi. Wah, ini kena dahi nih. Kena dahi. Nah, supaya jangan terlalu besar beban ujian hidup, dia sembunyikan kelebihan itu. Karena serangannya ini luar biasa. Itu pertama alasan mereka menyembunyikan. Kedua, apa yang dikesahkan? Ada gerak bisi kesah. Apa yang dikesahkan? Ada gerak bisi kesah. Bisi kesah adalah sederhana, kita ambil contoh dari tauhid yang kita pelajari nang sudah rancak diulun sampaikan. Atan Allahu Akbar, mau sembahyang dari takbir sampai salam. Angkat tangan pas menurut fikih. Allahu Akbar pas menurut fikih. Ketika kita membaca Allahu Akbar, kalimat itu apakah menunjuk ke diri kita kisahnya, atau kalimat itu menunjuk kepada Allah kisahnya? Maksudnya terucapnya kalimat Allahu Akbar, bacaannya bujur, fasih, itu kelebihan dan kebaikan. Nah, fasihnya bacaan, benarnya bacaan itu kelebihan. Cuma
Allahu Akbar nang keluar di muntung ini, apakah ini kisah kelebihan kita dan kebaikan kita, atau kisah kelebihan Allah dan kebaikan Allah? Jawabannya, di situ nampak kebaikannya Allah, di situ nampak kelebihannya. Tidak ada tunjukan yang menunjuk bahwa bacaan Allahu Akbar itu seorang nang harap, seorang nang hebat. Namin itu aja sudah. Tuh tengalih sedikit. Ikam taguh parang. Parang ini pokoknya jangan gulu sapi, besinya padat. Saking landep. Ikam gaya takan ke tangan, tes. Kada bergerak. Jangankan luka, begoresnya kada, bebakasnya kada. Padahal tang. Maka di sini ada kisah cerita yang menunjuk ke diri kita kah hebat ke Allah kah kisah. Jawaban di sini kisah menunjuk kepada Allah, bukan kepada diri. Nggak ada kisah ke diri kita. Kita hebat, nggak ada. Jaka kada Allah mengebalakan, kada kebal. Jaka kada Allah menahannya kan, luka. Maka di dalam kada pagat, dalam kada luka itu kisah nampak banget tentang kehebatan Allah. Nampak benar tentang keluar biasaan Allah. Lalu sinang tahan ini tadi menampaikan kisah dirinya. Mana kisah dirinya mana? Maka kejadian ini menunjuk kepada kisah Allah, bukan ke kisah diri. Semua menunjuk kepada kisah Allah, bukan kepada kisah diri. Lalu kita nang kada tapi pintar nih memadahkan kita nang hebat, kita nang mulia, maka kita mengesahkan sesuatu yang palsu, yang tidak benar. Apa yuk yang kita kisahkan? Lalu orang-orang soleh mulutnya sanggup menutup kelebihan yang dia dapat. Kenapa? Karena ijarnya undak kada bisi kelebihan jadi santai jadinya. Jadi kada tenang harus disembunyikan. Memang kada bisi Pak. Kada tenang harus disembunyikan. Apa nang disembunyikan? Mun disembunyikan tuh berarti ada bandanya tapi ditutupi. Ini kada ada bandanya jadi kada perlu disembunyikan. Memang ini ampun orang, ini kisah orang. Kada harus disembunyikan. Kalau menyembunyikan, berusaha untuk menyembunyikan, itu modelnya ada kisah lalu disembunyikan. Ini memang kada ada kisah. Apa yang harus disembunyikan? Jelaskah? Contoh dulu tah. Orang-orang tasawuf tauhid waktu nyulung duit nih ke orang, terus nyulung tangannya nih bergerak menjulung ke orang. Apakah di tangan yang bergerak tadi menunjuk bahwa si hamba itu yang punya gerak maolah gerak? Kada. Dalam bergerak tangan nampak Tuhan telah menganugerahkan kepada orang itu akan anugerah dan rezeki. Waktunya menjulung ini nampak tangannya ini kisah orang, bukan kisah inya. Arah kisah ini ke orang, bukan ke inya. Kada ada. Bismillahirrahmanirrahim. Adakah kisah ke diri kita? Nggak ada. Ini jaka kada orang nih menolongi bacaan ini kadinya kau membaca pan. Jaka kada orang nih maulahakan bacaan ini kada bisa membaca.
Alif Lam Ra. Adalah kisah bahwa seorang itu fasih, adalah kisah seorang itu bagus, adalah kisah seorang itu baik. Karena bacaan Alif Lam Ra ini ulahan orang, berarti menunjuk ke orang, bukan ke kita. Kalau nggak ada kisah yang menunjuk ke kita, nggak ada yang disembunyikan, udah nyantai alami aja. Nah ya, nang lalu kita ini tinggal mutaba'atun Nabi zahiran wa batinan. Itu aja. Hari hujan, gerimis. Kalau jadi imam, jar Nabi jangan panjang-panjang ayat, turuti sidin. Nabi belalain gerimis hari lalu Sabbihisma rabbikal a'la. Majma' membongol di luar hujan nih. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Majma' takbir bang sudah nah. Ibu ngol mangan, untung aja HP di plastik, untuk berunung makmum. Kenapa? Karena kada mutabaah sama Nabi. Nah sekarang pertanyaannya, kenapa jadi membaca sabihis maka tahu di hujan? Berarti kan ada apa denganmu? Ya Allah, ada apa? Ada apa nih? Pasti ada kullu sifatin maujudatin ala nafsin bahwa hantuun. Ada anak timbul. Nah, jadi alami aja. Alami kayak Pak, alami. Santai. Orang santai itu kan nyaman. Santai. Apa nang disembunyikan? Kereda. Dan apa yang harus diumpati kurang bertaan nang timbul. Ayo nah, belajar sudah sifat 20 ya kan diulang-ulang nah ya kan. Kita beriktikad seyakin-yakinnya hanya Allah yang bisa menyembuhkan kesilahu, kada boleh berubah. Sampai kapanpun kada boleh berubah etikat itu. Babila pun kada boleh berubah. Dan Allah yang kita tuhankan itu adalah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kededanang tahunya kayak apa inya, di mana inya itu kecuali Allah. Allah mustahil ada di mana-mana, di tempat maksudnya. Satu, kita yakin hanya Allah yang menyembuhkan kesilahu. Dua, kita yakin Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah nang tahu dirinya, kada nang tahu selain Allah. Lalu dingarani Allah itu sirrun, rahasia awal untuk. Dah paham? Hanya Allah nang bisa menyembuhkan kesilahu. Dua, Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tidak ada yang tahu kayak apa Allah kecuali Allah itu sendiri. Sudah, dari karena itu dingarani sirrun, rahasia nang kada kawat dibuka-buka. Baik. Dua, contoh. Hanya Allah yang memberi kita rezeki. Kada berubah ketika sampai kapanpun, babila pun. Kada ada nang kawa memberi rezeki, hanya Allah. Allah yang kita tuhankan itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Kada ada nang tahu kayak apa sidin kecuali Allah itu sendiri. Dari karena itu dingarani Allah rahasia nang kada kawa dibuka-buka. Tapi kita yakin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tapi kita yakin hanya Allah yang memberi kita rezeki sekarang. Pian suahlah didatangi Tuhan ke rumah ma'atar rezeki. Itu dulu. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Salam. Siapa di luar? Allah. Masuk Allah. Nah, suah lah. Kalau suah, wah hebat benar. Yang datang tuh Pak Haji. Yang datang itu ke rumah kita paman misalnya. Assalamualaikum. Salam. Siapa? Haji Utuh. Masuk Pak Juto. Duduk Pak Juto. Apa kabar Pak Juto? Belum ada banyak-banyak pander, ulun matar duit berapa 10 juta. Tolong terima kan. Berubahlah etiket kita, Allah nang memberi rezeki. Ada. Bingunglah kita, Allah nang memberi rezeki. Ada. Kita kada berubah. Kada berubah. Tidak akan pernah berubah. Hanya Allah nang memberi rezeki. Malah dengan kedatangan Pak Haji Utuh, kita tambah yakin tentang Allah. Kenapa? Nih kisah Allah nang memberi rezeki dilihat oleh mata. Kisah Allah yang memberi rezeki, kisah film, siaran yang menyatakan, yang menyiarkan Allah yang memberi rezeki. Nih Haji Utuh nih. Oh masuk Pak Haji. Julung duit. Makasih Pak Haji. Barang siapa berterima kasih lawan Pak Haji Utuh, sama berterima kasih lawan Allah. Kenapa? Karena Pak Haji Utuh adalah kisah yang menyatakan tentang hanya Allah yang memberi rezeki. Kasihlah tadi. Ikam mendatangi Tuhan lah, buruk. Betakun lawan guru lompat betakun alamat Allah di mana. Kenapa aja nang guru anak urut. Aku jar guru seumur hidup hanya ikam nih jeneng betakun alamat Allah nih. Bapak, kita datangi mazharnya, kita datangi kisah. Allah tetap rahasia yang kadakawa dibuka-buka. Cuma rahasia itu punya cerita. Mana? Nih yang ada di alam semesta. Datang ke paman Lebong misalnya. Tukang urut terkenal. Assalamualaikum, salam. Masuk presiden. Pasti bu urut. Inggih nyetai bapak kesini. Udah mungkin nambal ban. Masuk no tangan ke silahu. Bergerak tangan sidil murut. Orang yang bertauhid akan merasakan betapa Allah hadir dalam diri dan hati. Siapa nang kawan darakakan siapa? Dan sembuh penyakit kesilahunya. Siapa yang bisa menyembuhkan? Allah. Mana buktinya? Nih orangnya. Hingga mereka orang-orang ahli tasawuf dalam suluknya mereka berjalan menuju Allah. Pertama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kedada kisah yang lain kecuali kisah Allah. Allah yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah yang kada serupa dengan makhluk. Kayak apa Allah? Hanya Allah yang tahu. Di saat lading digerakkan ke daging, pagak daging. Ujarnya, la ilaha illallah. Tidak ada kisah lading yang memagat daging. Trak, la ilaha illallah. Trak, la ilaha illallah. Tidak ada kisah lading menatak daging. Ketika lampu masjid menyala, la ilaha illallah. Tidak ada kisah lampu menerangi masjid. Ketika minum banyu sembuh dari haus, la ilaha illallah. Kededa banyu punya kisah menghilangkan haus. Minum obat sembuh penyakit, la ilaha illallah. Kededa kisah obat yang menyembuhkan penyakit.
maka di diri lading tidak ada kesah lading. Ingat, di diri lading tidak ada kesah lading. Namun di diri lading ada kesah. Kesah yang harus semua tahu, yang harus semua paham. Apa? Di lading itu ada kisah Allah. Kisah yang bagaimana? Kisah Allah nang betatatak. Di mana nampak ceritanya? Di lading. Maka lading ini kalau kisah betatatak ditujukan ke lading tidak ada kisah. Tapi kalau betatatak ditujukan kepada Allah ada kisah. Maka lading ini punya cerita yang hakiki, yaitu kisah Allah. Barang siapa kenal lading pasti melihat Allah. Barang siapa mengenal api pasti melihat Allah. Barang siapa mengenal obat pasti melihat Allah. Barang siapa mengenal api, ini kertas sud ditaguknya oleh api, nyut, kenal kisah api, dia pasti berkata Allah, Allah, Allah. Kenapa? Karena di api nampak cerita yang hakiki, yaitu kisah Allah meluyuh akan kertas. Jelas? Paham? Siapa kenal api pasti kenal Allah. Siapa kenal lading pasti kenal Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Dan paham? Dan jelas. Nah, kalau semua ini kisah tujunya kepada Allah, berarti kita kedada kisah. Kalau kita kedada kisah, apa nang disembunyikan nang apa? Hah? Hah? Biar kada beisi nih ini. Ini kada beisi. Apa nang disembunyikan? Kada beisi. Betilanjangnya kada beisi juga. Karena beisi lalu diselawari. Justru kada beisi, kada beisi. Bakas dipatok buntal. Apa nang disembunyikan kadada. Jadi kan oleh karena itu orang yang jadi qori, orang yang mimpin maulid, orang yang mimpin tahlil, ujarnya membaca tahlil, baca maulid, baca Quran, unda kadada kisah. Ini kisah orang. Dah. Caranya menyembunyikan itu kayak apa? Unda kadada kisah. Dah. Apalagi nanti kisah. Maka dari karena itu, apabila dia berbuat baik, dia melihat kebaikan orang. Apabila dia bersedekah, dia melihat kebaikan orang. Supaya kita menyadari kita kedada kisah. Nah, ulun belajari cara sederhananya bahwa kita nih kedada kisah. Coba mun kita nang kawa behinak, coba pang behinak. Tarik napasan lawas-lawasnya. Kawalah. Kada kawalah. Waktu pemulaan. Tak tegana tuh seorang. Waktu tegana tuh nah seorang. Waktu nang kawa tadi urang. Keluarkan orang. Tang tegana kada kau lagi ngeluarkan tuh seorang nang tadi kawa orang. Luzumul sukut wal buyut. Waktu diam itu nangaran seorang, waktu bapandir tuh orang. Aji kan. Ini seorang nang tadi itu orang
Cuma kita nang bungol hatan pemulaan tadi unde harap, unde hibat, unde nang harap, unde nang hibat. Lalu timbul hubbul jah, lalu hendak diketahui orang. Oleh karena itu mengaji hakikat kisah sabujurnya ini dibuka, dikaji supaya tahu. Dahan paham, dahan jelas. Jadi nang pina jagau nih nilainya beheraan elangi. Awak kurus kesian mau pucat jagau. Assalamualaikum. Salam. Garing juga lah Pak. Garing juga lah Pak. Ini hamba, minang hamba. Kita kada ingat di diri. Rukun wudu berapa? Kasih. Ayo betaronannya kan Bapak. Berapa rukun wudu? Nah. Rukun sembahyang berapa? 11. Rukun mandi wajib berapa? 2. Bulu ketiaknya berapa? Hah? Itu seorang bungol kada tahu. Itu seorang hatan kada tahu itu sadar diri. Seorang jahil, seorang bungol. Nah, cuma terdinding dahano mentang-mentang jawab terus, lalu perasa alim. Maka bila perasa alim, bila nyudah salaman, cium tangan dah bolak-balik. Atau kopi burit pintu juga. Gimana? Kisah diri nang ditampilakan. Hah? Urudul faqat a'yadul muridin. Kata Ibnu Athaillah, ketika seseorang ditimpakan masalah yang buntu akalnya, kata kamu lagi berpikir, kata kamu lagi menjawab, hari itu hari raya bagi dirinya. Kenapa? Dia kenal dirinya, bahwa dirinya la haula wala quwwata. Dapat masalah, bingung. Apa yuk jawabannya yuk? Sebenarnya saat dia jahil, saat dia kada kawa menjawab, ini a'yadul muridin, hari raya bagi orang saleh. Di situ mereka kenal diri mereka, di situ mereka tahu siapa diri mereka dan siapa Allah Subhanahu wa taala. Nyamun kada terdundung, kada merasa. Nah, mudah-mudahan paham. Dan akhirnya jadi kadang kita sembunyikan apa nang disembunyikan. Lalu mun sudah kayak itu sambungannya, yaitu masyhur pada sebutan pada orang banyak, dan yaitu dicela. Kita ketujuh dikenal orang tuh dicela oleh syarak, melainkan bagi orang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah karena memasyhurkan agamanya dan dunianya. Nah, beda orang yang ditugaskan oleh Allah, tapi semua harus belajar dulu. Karena menjadi RT tahu diri aman, jadi lurah tahu diri aman, jadi tuan guru tahu diri aman. Jadi mun dimasyhurakan Allah, diketahuakan, dihabarakan Allah, kada jadi masalah lagi. Manakala kita bungol bin tambuk bin apa ya? Kita ini lalu menyurung diri. Nah ini lalu memadahkan kelebihan diri. Nah, ada orang lihat Abu Nawas Jakesah Bahari disuruh jadi kodi. Karena mau sih? Karena kekuatan perasaan kada isi kawa itu, kekuatan merasa kada bisa apa-apa itu nang membuat Abu Nawas kada presiden nang lainnya jadi kodi. Karena si orang juga tetap harus sebelum acara
tunggang sidin kuda, bebalik sidin menunggang. Tapak sidin buritnya. Terkenallah Abu Nawas gila. Keluar daripada pilkada. Dicoret nama beliau. Mbah Tupang selamat sidin. Mbah sudah pemilihan. Debu nguli bertahan sidin. Orang kadahan dah. Guru Bangil sama Tuan Guru Husin Qadri disuruh menjadi mufti. Keduduan. Dah emang Guru Bangil buka ke Bangil, bersembunyi di Bangil. Jaka kada Kiai Hamid Pasuruan yang bilang maka ada harapan dia keluar. Sembunyi aja di bawah ketiak Jakano tuh. Jadi mudah-mudahan. Nah, mendasar sudah jamnya beranak kada kuat dihalang-halangi. Tapi beranaknya sudah bagus. Ini kada hanya sebulan betianan. Jadi jangan laki tikin sayang. Tikin sayang. Tikin sayang. Jadi jenang gini, udahan keluar. Dan keluar nih bungol berdua. Hanya sebulan bini batianan dipaksa maskur anak akhirnya lahirlah bayi tahi iya tapi mun pas jamnya 9 bulan 9 hari biar kada disuruh keluar gitu. Asik bebeca jenang biniannya napa sampai ke rumah keluar kiri pembukaan 1000 keluar bayinya sudah kepalanya bidan baluman ada lagi nang lain belum keluar dah kepalanya bejingok dahnya laginya melihati alam semesta. Ayo datang bidan menjuhutnya lagi cepak ya Allah nyak. Jadi inya pas jamnya lahir. Nah, ini jadi kita nih yang hanya tamat pesantren, sudah balik ke kampung tuh bulan Ramadan, belum orang ajan duduk di pimaman sudah, belum ajan lagi orang duduk di pimaman sudah. Nah Tuhan ini bingung wali nang mana nih, duduk nih. Jadi ujar nang lain wali hanyar ngaran lulusan pesantren ujar juga pan tuntung azan sembahyang sunat siapa nang kau jadi imam tuh imaman sudah dikuasainya komat maka tuntung sembahyang sunat mas aginus salah ujar ngomong Allah jurang komat ratakan sok bunyi HP mati mengucil buang hujan sadis mana manusia sih kong ini jadi imam. Allahu Akbar kolera acil begantar dada sidin sembahyang taraweh kenapa sidin kada bakutang Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi acip asa di Makkah. Jadi jernang cocok babila pian tulak nek. Tulak jak ada suah maka asa di Makkah. Nah, nenek. Ya kan. Jadi bagus membungol daripada itu tadi kan membungolnya udah serbungol apa iya kan udah serbungol. Nah jadi ujar Imam Ghazali i'lam annal jaha huwa intisharus sid wa huwa madmumun illa liman syaharahu Allah ta'ala li nashri dinihi wa dunyah. Ini tempulun ada tulisan diberitahukan kepada seluruh jamaah terutama khusus jamaah perempuan parkir roda 2
kendaraan maksudnya. Mulai minggu depan itu parkirnya di wilayah pintu 5 tuh di ujung sana. Jadi bebinian atau perempuan-perempuan semuanya masuk ke halaman belakang masjid, atau sebutan pintu 5 nih setai al-jami. Jadi rapat bubuhan petugas supaya bebinian nih kesian jangan jauh berjalan. Nang perempuan lah mun bebinian kada. Ini kena halabiu nang banyak. Aku bebinian ya, beranakan lagi aja. Jadi aku dia parkir di situ. Aku bebinian. Bebinian, arti bebinian tuh kawin. Ulun misalnya masuk ke situ parkir, jadi dia petugas kada boleh, guru aku bebinian. Pian lalakian bebinian. Ada bini, beranakan lagi. Halabiu. Oleh karena itu, bahwasanya khatib Jumaat tadi di hulu sungai bebinian. Nah itu, jadi untuk malam Ahad, malam Minggu maksudnya, jadi bebinian. Jadi kesian juga bebinian, jadi nang supirnya bebinian, di belakangnya bebinian gitu. Jadi mau lalakian supirnya bebinian, jadi penumpangnya tuh ada, sudah parkirnya oleh petugas. Mencoba bubuhannya supaya jadi kan dari masuk ke dalam situ ya Allah, jadi bebinian ini masuk lagi ke sapnya nang di belakang situ nang, supaya jangan tapi tak campur benar lah. Ngalih minta campur kena kalau pinai batal wudu kah getuk-getuk ketan mana tayakan kendaraan. Danu petugas nih juga maju. Sini mengikuti akan biar tajapai tangan bebinian tuh minta rela ulun lah jadi bebiniannya kada tata. Jadi jenang kawan seko maju. Ya Allah, sini makan cilai tang tegatuk nang tera lagi acil batal lang nikam kada cilai kenapa kamu kada batal tegatuk aku ulun kada beudu cilai jujur jua pula. Allah. Jadi ulun dan seluruh petugas jadi minta ridha, kami selalu bagamat melayani bubuhan pian, tapi sebatas mampunya kami. Jadi kesian ulun turun rajin ada nang parkir jauh di ujung sana, di ujung situ, kadang-kadang bulik tuh bingung unda tadi parkir di mana. Berpikir kesian. Ya nang lalu jalan asal lain. Astagfirullah, unda tadi datang bawa ojek di situ. Mudai kata sing dapatan di mana parkir. Ini aku kada menghina, kada menyambati lah, cuma memadahkan betapa anugerah Allah besar luar biasa tuh. Malam tadi pengajian malam Sabtu ada orang habis pengajian guring, jago orang nang guring pemulaan dapat rahmat. Ya Allah pender tah, dasar untungnya. Jadi jadi petugas guring mati habis saya. Bulikan orang sisainya aja lagi guring bujuran bumper bisa jadi masya Allah. Nang kakawanan ini pula masih jua pender aku waktu pengajian kan jako bila kawan guring jangan digarak kasiannya aku tuh kan maksudku jangan digarak letakan nih ya guring ada nang jako bersandar di bahu bersandar nggak ada masalah pang liurnya nih nah kayak itu kalau bener malam tadi kayak tolak kata anu tah sakalinya dasar bujur diamalakannya kawan guring buliknya di kawan nih di Jakarta digarak wal pengajian tuntung sudah Jakarta ini ada asli seronganan. Jadi petugas nih asa hendak menjuhut tikar ada juga asa kada juga cuma
Jadi betapa majelis ilmu itu majelis rahmat. Orang kada kawa guring di luar rumah, sekali turun ke majelis guring hon. Kada nukar CTN. Itu nangko maksud kisahnya lah. Minta maaf, minta reda kalau ada malam ini orangnya hadir nang guring. Minta rela ini menunjukkan bahwa betapa rahmat tuh luar biasa. Allahu Akbar. Artinya betapa. Jadi yuk di rumah mau balik berabah ke kanan, berabah ke kiri, alasan panas, alasan gelisah apa, tapi mbak turun ke majelis hanya guru Al-Fatihah. Taqabbalallahu minkum ya guru bangunnya. Makanan dia pemakanan apa pemakanan. Sayyiduna Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi berwasiat kepada zuriatnya agar jangan menampilkan diri. Salah satu di antara wasiat beliau. Allahu Akbar. Jadi kayak orang bahar itu baca doa betul tunjulan pian si kongkong pian mikrofon ini setengah jam putar aja nih. Jakanya mikrofon nih manusia peneng dah kepalanya kasihan si kongpian. Tuan rumahnya mau bulan, awasnya si tuan rumah betul bulan, maka bulan gono-gono. Kada bisa karena apa? Tuan rumah nambungol nih. Kurang sebertaan mengaku kada bisa kenapa? Saya cikong. Ketuhukannya kena nang siapa nang ditakdirkan Tuhan itu juga ya akhirnya. Kayak nang makanan kambing juga. Pinandu pangbobuhan pian ini sudah bila gonol patut dicurigai. Kadanya daging bang tulang batang ada di hadapan situ aja ya. Nang sikongnya alim juga situ aja. Tang dia tabulek putar pulang tang dia tabulek. Nang kedua itu tempulo aku ingat malam Sabtu pengajian nang di wadah aku itu nang di muka pagar sampai seterusnya dan di higa rumah nang baaspal itu kemungkinannya kena akan di barasihi. Jadi kada pakai tikar, kada pakai latik. Artinya dibarasihi supaya model kayak barasih itu. Kayak apalagi ulun bepander. Nah artinya munnya nang pina bawas apa nangarannya sejadah tuh. Nah jadi mungkin dumahak kah tuh dibersih disemprot nang semennya tuh diberi jadi karena pian dan akan digarisakan sap karena kadang-kadang sembahyang ini dahanu sapnya hereng-herengnya kada petugas ini juga pulang kasihan suruh sini nang di situ hereng ini situ jadi lo mun begaris minta sudah kan kada betah salah lagi dan kemungkinan besar imamnya berubah bermaju sedikit turun ke sana supaya tapi itu kena bubuhan petugas nama atur ada ketua umumnya ada ketua operasionalnya itu mereka yang memutuskan punya hak. Cuma ulun memadahkan aja pesan mereka tuh guru jar malam tadi aku saking kada ingatnya ya kada ingat kada tersampaikan non bubuhan nang mengajian tah karena asa betikar entahlah nah tutup gitu jadi ada dibersihunnya rapi-rapi kada darajis kada jadi biar kada bersajadah gin kawa juga tah cuma mun hendak bersajadah bagus lagi. Jadi tak kurang bersihin petugas kadang-kadang pian hingga asar tuh sudah mulainya maampar tikar kadang-kadang nang pian sembahyang ada kalau imam itu isukan sudah dilap hambalnya diampar karena tikarnya disiapakan kadang-kadang tuh dahanu nang disuruh juga petugas dahanu pindah kada turun juga sibuk nang apa kada tahu juga. Nah jadi kayak itu tah jadi bahabar lompian bahabar dan insya Allah kemungkinan besar kita 12 Rabiul Awal tuh kena ada maulid acara di sini jam pagi kemungkinan pas hari Senin
hari di mana Nabi dilahirkan. Jadi kita membaca maulid itu aja dan pemakanan insya Allah paling kencang kena mungkin sampai 21 atau 25 ribu bungkus lah. Karena pengalaman saya saman malam itu kemarin 21 ribu kali cukup. Jadi kita untung-untungan loka lebih hijab bila lebihan kaki. Pokoknya ulun berpikir kayak ini aja sudah sehabis duit gitu aja, dan kemungkinan besar sudah minta izin lawan bubuhan masjid akan manukan sumbangan tah. Nah cuma sistem memasaknya kena kada tahu lagi kayak Pak diupahkan ke lain kah atau digawe gotong royong kada tahu itu bubuhannya nang memutusakan. Siapa tahu bubuhan pian ada nama mencengangi hintalu masak gitu. Cengangi hintalu masak, cengangi nasi masak. Oh bahpun kayak itu ada manusianya sini setumat ya Allah. Ya bisa aja Tuhan bertajalli lawan seseorang nambah setnya masak hintalu kuningnya tak keluar, putihnya tak ke dalam. Minta ampun, minta redha dunia akhirat. Mudahan kita selamat, mudahan kita diampuni dosa zahir batin seumur hidup, mudahan doa hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin.